Obi a school. 8 months. 1 year juma. 2 years, 3 years in juma. Or you 7 months. They pay my. And my. The yaw you no more. It unya de ko to kolebu. No who say penny be ba. Obo paniaku. Mema obi akwa baba obi for GSTV the name still remain of bofo ba akopɛ ene ye da foforo awurade de amaya ketere mada bodwem ne moje di afurisiane de na se aseda ne wose de mawurade. Apostle Dr. Louis Abuaje of Worldwide Evangelical Seminar ne yenya no wo yentem na won se yenya apostle ha de no se ensem na ye be bobo so na no wodene na ensem bebre aba o my Ghana efa Odike insensem bi ho ama ya bobo obi for GSTV abobo boso ana na ye twen panyini se obeba no so abekere na adwen yes asem ne yensam yen and this is in the case no yenya apostle de na enum se enne no you be who the assembly nyina apomasi bi apostle ma kwa ba obi for GST ya ura na bacho na otifo na ho ye de bia ho ye am so meto nka che yes so se ebi emetaka se abobi kokoaya na odi no twitwisi o edamase bebre na mo so obofo asene na TV na bia na ntimi nyina so maye yes because here na a car production no one easy say me na TV station be me no ne radio be me no bi na me who say yes enough me ko ba bia na ma bre and I say be hey over my idea na bre na me shira mo I was say bia ba esema ba Odike ensema obeka ene Odike de o UPP no UPP obeka sa o Yerpa FM so ma ensem no kekan na say threaten kakra ba mu threaten pa because o ka kire say in the speech no say ye otumfo manhia anye bibia amfa ho a obe organize boys na ama omo akwa ye kire wo nti mpanifo so ehun say asem no ankoyi enom invite no okay but invitation of the man baby I do see an invitation of the Odike no was so ma the reason why all man say mpanifo atwa edwan agu no so nti na nka onim se nka mpanifo be frɛ na ansa kora na nka bia yatwa edwan agu no so so see atwa agu no so obeduro no bi di abahwe ni tirima wo nkwase wo nti se de o twa kopem se nko be yi free no so mu yi saa tam ne free no so ananka waba no waba be kire na asem ada wase bio ya branche Odike ono so open mind this way open president edi on say dem kaze nyame mfren kwasiafo and there no cre nyame mfren kwasiafo de bini o beni ya so be di mouse awon fa di ma mpanifo ma hemfo wo for Ghana buy no utie yen nyumbia esi moja na nanu hwie gu de to ho mai de to ho de mai adru me ne wo so kese Ghana nyama ngasema ade Ghana isa takwa na edisi ho edise obeso odi ekura odi isa ana odi ntokwa ana agisi wodoma edi buoma wona ekosa no ya di buoma wona okosa no na asem na no woka no apose Odike no onye research ni nti ya na me hone se buhara na nsem bi no wo mo nsem bi no ya na asa ya na pese oye relevant akra yes was ye kan wasem na o kasafa galamse me kasaba o se ba tie preview nti ya na mo nsem na asa nti ya na pese o be kan nsem bi a o me relevant system be ma o ma trendy e kwasi trending na ya na omoye no ba ku ni galamse na waka no ende tumi ya jefin influence jaji tumi na fra influence wow your mineral commissioner your mineral at a loss Ghana yes na so bezo che se sansem we no ene ba je na waka be bofwe so ofie ni o se me ka hye ni mo me bana o ka je me se me ka no ma me fancy udan ni mo a be tundesi o wonde me fancy adantia tumi wo wonsem yes tumi no efre ehemfo nsem
akudi amanofo ni nsem yes ena amanofo na etoto momone she abehye ahemfo nanum wow tie wo twasase wo ohende uni so asase ni wo obi se o license yes kesa banya man to me say o me tu asase no wa get to me na ahemfo ni nsem akọ amanyofo yes na wo mangoni a to me wa ge fio na nansem na wo se beje na natema wo se ase enjoy na se Odike no wonim onimade no oye manyoni yes wa onye manyoni oye manyoni mo ana mo manyofo ya na mo ge to me free ahemfo se yami adum amma ho de to me yes ni se obi kura betu agudi bia e na na sase no na mo di mo ja brato age no abedi mo manyofo se e ba na titefo na ahemfo no wo so na yesu ase da bi ni yesu se jimi no de kejimi no asa me ka sam we me say just apostle Louis banner and the case ni yes docket we intimi close na zia o me close docket no apostle Dr. Louis Aboaje akire ma me unu say amanyofo no omo na ama sesei galamse ne di hini wo man Ghana enya he one di TV one better TV so one better TV so edi good ba chire TV so ba chema untumi ba cho o ye hini anaso ye banyoni o ye politician wa chairman wa MP omwa ediga omwa ye galamse o man mu no o so ya che o hini bi so galamse ni David so what are you talking about asemna ne apostle Dr. Louis ne ye kano and you free be na wo gina wo se ahemfo no na atwa nsi yaton no so amanefo ne no mo jimi me mama nche jimi na se o me ngese adwene but atene jimi one wo na wo se wo tumi na wo beto papa yi ahemfo na sase ya obode mo tu nyina se nsu na mo kire mo no e na baba heno ye o hende kwan de bo hene nya kwan o ye school onye school so hena we school na se niema ahemfofo ne betimi dia ye develop yi ni nyina ade afro o bade na o school ere kwan wow Kenya ase na no na ayi fo she ni mon fo she o ko da e ko na no me ka na zo ko wi ki kai free mai mu ko free e ko no woni bade do e magana bai 50% 15 let me not go there and the man because even otikoko so and the man in Bono otikoko so akasa wo ho aye audio no wa ha say is high time ye de sika kase ne ma amanyofo no akọ na timamufo no ye be so all this kind of o wi na $1 no ereja na ujimi nye manyofo na ma kwema ye na wote omote na boje ne kuku na e wo chede dabi na se amanyofo na ama oman no yehu ye left to right na tie mi o ja se oman penny wotina ho na oman penny wotina ho e de mo company ma kokofo ebe invest from outside Ghana all back Ghana what the less time because also obi ejuma ma ye obazo sika no be fa sika no ye no ba o $6 o akoto nya ma free the chrome e obazo said that the dollar rate can never be I guess sade ma no etwaso Odike onya kwan say interview no no se go kire kwan a dollar no bit match no dan say obey mess I say obi say I na Odike nya hwe you right look obofo me menga santini me kan ni be free wasa yes me wasa ni pio yes be free wasa manso amanfi asanko no free ntimi ye kan ni yes ntinge zembe ko sadefo ko but adibu right yes untimi mfa da senti enko bia servaso dabi defense room be yato se manyofo no ehunu nyansantem na ko mo de tumi na ye di bag lam see no de mahemfo na kanzu ne na kaniate na se ko mo de authority ni mahemfo no se ahemfo no control a enkanzu ne ni ate yehura ma me wuye yehura ora ma de ye ka wo ya
o ka kire kumase fo se ye na mo bia mpi pa cho o tie fo no hefo be kai me kwa na hu se bodan fo mpo kumase ye hu obia ho no obia me se bodan fo mpo wow eno kre ekrom ye din me se hu se bodan fo kwa uma David bodan fo kra hu se the authority bi kasa ekete kumase bodan fo na etikasa abodan fo kra hu se authority kasa yes apostle on baby o atwe madwena gosi no wa mama hu se Ghana no senka edu level bi senka ye push more powers ni bi ma ahemfofo na nka o mind be peaceful place o me se kumase bodan fo kwa etikasa na wo anu nyasa wow kumase bodan fo kwa atikasa edi buoma ase kokoso atamaye no na wo a wo so sajeni na eko ange kana bonten asema meka na woka no asema kwa nya asema ya wase kana o asem bi ka wura ho wonim ni fie we are privileged to get o kwa so we de she yes e de she ni se o bi ka man share so ka no yes e di se na o ba fo da wo di sa media bojo o ga se mo so na ba mi akọ better man fa anko o fra o baby angle ba go am pese e push ko ni se Odike sa be reply say omo so mra omma de ntia omma ne se okwa enye otie okwa enye enye ne se etwa da su etwa no achi aboa asem no o kan no enti one naka ono pelo ka se oni amamre sen sati no se ono na asem no o kan no sa no be so jere o se ade ba kwa ewu se obi ejimi na o say defend Jimmy obi Jimmy no say defend Jimmy wow asem no apostle asem no odu obi Jimmy no say defend Jimmy chirechirem kakra bi because asem no odu apostle again equate Ghana is sick on a case se udu nyansa nka boss wa Jimmy wase wonim nyansa nka obohun se wa Jimmy wow apostle as the equate asem no odu let's say we school wonim nyansa enka wo behunu se wa nka se wa Jimmy wow and this o Jimmy no defend Jimmy a say I don't know here yenge asem no wonim nyansa nka wo Jimmy we dey just ejira nchan wa chire we dey after show no pass chire I don't know here yenge na penino etufu ebu afu ana wabaye amamre atoso to so ni mamamra yen to mamra so abonten yes ka odwane ko fie yes akosom panin konwom yes wa kanta magusa miura adagoma e sero se kana so bi anwisi so ona wo kire wo se papa de ya inse nka wono nka obukat aguna nka na mbako bonkuro hifie yes nanka afi de wanya privilege bi etimi a champion na ndi ko na erbobo wa na 50 na wetwa na o sere bia na ja o bi ko mbabi sa ko ye mbaba ko ahifi bi boneka se kwa meko ko di kalabra ko ya o se so van nyami no wa kan suke fa ko ko sere so beko ya kanu e ma ahifi na ka sere kwa mena na mro ni so ni nyansa kamo so Jimmy na asire no wow apostle achire ka ni nyansa ka be so Jimmy no ne mebu ho anan ka wose ka aye no to me kwa no Odike no na me hot fm last week yes je so ansa on the host hot fm you home bio yes minu an no Odike interview no case na kam kaza aja usu pani woni nyansa so woni nyansa nka on kasa yes because o kasa o share bufu ko be di amobia me ne ko ka be di nanka tempest na kofo obi interview na ene ko ye ko send office na na woni office boni o nipa wow nti me kan say Asante akonwa no yes e greater than presidency yes na enya sa Asante ma akonwa no
esa inti akonwa no yes esa inti yes okay enye say otu ya mo what's esa inti akonwa no wow what chire eso sen presidency yes and also o lawyer o doctor o ya hwan ya hwan ye say krono a otim no esa no mo de intina enti yemfa kuro na mamara tutu fam yes yeso na de ni die ma hemfo yes die ma na na etikonu so ndi se otikoko so tuzu otikoko kobi so otikoko so hene kwa dia hene kwa so dia ni die masa yes tina me no bi so ka se na asante fo huhu mateo de bre bia metie mu se wo munnim nyansa asante fo nye hankwa ho obi a okoko ni bibia nta na ebesa 84 bond na no esantia nti sa de watafo na esantia sirimfo esaka ho tina kasa na wasa ne yayi ni nyina tina esa tina me bae nti wona wo karo kezo wonnim de okka wow nti we abafo so otam mo na ko ebe kire amamre na se necessary yam ise de your friends Odike saga ne kwa akoto nche na excellency say as o my Ghana no youth no enyina di ne ho ya up to the stand say katachi free fast so ababa be gu nsa na me say apostle nsam na o kana se na no odene nti mesere se mumie nko na yenko tie audio no for o platform yo na ho platform kesi o yes me ko bia me refer ko for to platform so yes ana me wade chef no ka se obi for me onko obi for GTV yes ya nan kwasia for say you know ya me pese mo mo sa time no platform so asem na o kan no engana me hu se ko betimi de in a contest bi ko be yidu abone firi maka ma te wa se na wa he akwai je wa ya no wa man time ko man e kra o is that akrachi you know onim nyansa what I say o man no that na apansam se amakoni aduwa yes e kwan be ne faso man with my yes e kwan be ne faso man ni abre a round table discussion yes o man panyin wo se ono de onye rocha fo bia yes omo ho na ono mo a na be ye adwuma ne sa yes no ma panyin o se onye rocha fo e ko 8 years sa ma panyin se onye rocha fo la o du aba wo bone en eko ye metio pa ya tira o fi so kan say because say dollar no before September yes about 10 cities okay me kai pa say baby baby e pia kono ye ka kwa 11 cities mo na me say be traffic because say dollar rate no before after 7 plans before September yes about 10 cities ya match be mo no say I think September one year way there be o August mu ne won before no apostle adema ko fena ana do vitamin direction e was say one penny no omuti ase mo ke you of tobacco ni I was say it me more made in Ghana goose and na sa goose no say it me na say one so obi e Ghana ni a on top Ghana ni ade yes ese mra na foreign ones no ye ignore mo because as you see nyina mo dwane de ko 3 companies na foreign companies no yes I was see it me entity almost say one put me in fight you cannot buy anything in Ghana with dollar yes because and also so clear pa hotels ni bi ni ade nyina until me cash dollar you don't go you're not in America yes to spend dollars yes you're in Ghana so you should spend cities or say mra yes as I say akwa bi Lebanese for bi car tie dollars our pack gumu no or they call do every ako na
fourth one so say sa for bro na no twin name Apostle asa mbempen fo no mu person beti asa fifth one so ni me dem betro gwere wako I was say the sika is spending on sa dollar account no be biero say every dollar account be free bank is name. Yes, obi am first ka bi ankoto yeah transaction and no yes so person o free o ba ko ekwa asa Ghana abeka for $2,000 if you ma David omo ntwe ma akra o $2,000 and to fie David so the previous government no obi ko di fu obi ko from the car so who na sika da na boot the car boot 40,000 Ghana cedis yes 400 million and then the car boot okodi fufu that was the previous government no yes to onu gina waka chese esa for man esa for man mo ni so who say na Ghana for no na say no apostle as a Ghana say ko any candidate bia for e did because one me tell ka che say yeah because am abofo me now say prophecy pa na nsem na wo kan nyina eyi ba ma dollar de you kan on the previous you need to say OB4 GHTV amon hwe apostle ayi bia me de apostle picture to bia am de amon hwe na mu hu say prophecy na na yehye wa ha no hwe opaso o the dollar rate was a $8 around the dollar now the $78 million aba $7 million aba say o de be $1 akode bosia aba deposit aba omunu nuye no mo say aba Ghana ti mama ti ya na school dey koye no omuna apostle zuzu say enu nti na ma youth no mudidi attendance ana tie wo say omani ngi yes omani ho kire ye ya we ti o pese dollar no aba form yes akode bosia $780 million e dey aba na me kira o de ba ya o de savings aba tum na omani sika no na mpacho wa obofo o de onye banka o yaji loan e savings Ghana kwa be so se yakwaje bozia da koye since you betro so ta ye na yeka o kwaje we efuru no la kwaje ara so o de ye mfa ye literal mind nje yes pani intiwa pobi yaji busia e de ye savings wakwaje bozia de ye savings interest se nko na obe ya ro wa all the names all but $1 no nti wa nti sa ekwan na da ho na o de betumu a ekwan na bebesa akọ ezi kukolonzo ba kukolonzo asa ya mamu we no aye loan nko a kwasi asema o mudi ni ye wan eti koko ye no ye ho dwumacho na nso hwe se afi bia gise ebobosia tukuku yes nti wo de wajiminti wadwen wan ko school da kra no o ba ko school wa faili na o the teacher for na property no afi bia onko na o ba faili nti koku beta bande o ma school na o ba no enko na nim ba pani bi ba ko school a wona ma de ko school da o ba o say na de ba ya de o de o de 34 and I say me medie na nti gwa so o boafu e ba keto di first keto ano o di first na pani for metafo no ba ko di ba ko di 24 mama bragu kwaje school fees papa na say hey sofo me de ko 34 what they are saying me ka se me ba o what they are saying ti na say e bia e bobo se de koko kokolo yakwaje la bedi ni abedi yakwaje se plane mo etrema ni great gluten share yakwaje ni abedi amapani all the government you know almost one koko no say faso no so bio yes nankani yi mu a nka omo hia ya no bia ekwan so no ye na ye bio yes ekwan so bio ye ko
tikura cause no me nim say bayre a de gem dia ben bayre de gem dia ben do ko ro dia ben ni say o man na ufu na enya bre ebrum perifon dia no egege ke say ufu na be ni o de sika o magica eto ne ka boot so okokoro ai bubu fo e fa ya no gara hade ne wo to wo ufu na woto no ni say ya ma sa chance na de na baye papa gana ha hu say betimi ma o maye no anyini a yes e was here go into entrepreneurship yes e ka chele bia o kan de bia na yempani fo no o modwene ko ho the problem no o modwene ko da me the program be eba Kumasi FM yes no agric and health because na papa so we mama fro papa you na program bra and Friday ya chance ko lunch ai de engineers fidie de phone na o de ko na me se nyame na adom se ye kasa ye no bi metia and yes sa program ba and the course e ba me bi actually phone so fidie fidie do fidie boss papa meboa enie se ingesa ade ni wo man bo a you to know okwafu mu a efuna akodo yes ama obotria akohwan ama se my chichi afidi won ma a do 5 acres a day 5 acres a day se man panin phone e wadwen se de yenu bi adwen abrem se de obi ade abrem ya adwen abrem se de pese di na yes nka you call all these people together, you source them with money. Kumunko si dem sasio. Yes. Vast la e da ho kakra bro. Mko dua ne ma yesi serious mko dua ho. Na machine etwa bibia ho no. Your package ko ho ma. Ona package na apake na ode abakro. Na fe no ye say. Tell me kra be do so. Afi we say e be kra mo afiri baby. E be kra buru afiri baby a. Nanso obi pe bi adi. Na opese eyenti wo Odike wo bedi asatatem o ya manwani ti manwofo na amwo nya me tetetefo na nge foro mo ye na ye fo ai foro na kokoro mo ye no o ma no hewum dabi ata de tem manwofo ase emen okay say so fonti no nje gasa na say politics there in the general ten so dem in politics because bon samni nyame ahenie na in ente o for wenti na sansem se na wotifo na epeti o enti da de enti amemi push ko this angle na say as a youth no say you know obi amfa ade bi e be boa o man ne ma contribution bi ama de o mu de baaye ye di atem no what help enter ma che wo say sa o platform no panimfo etie doso yes sa o platform ya na lotagede ba ko etia o frame yo yes se na we link bi yes no frame se o ma se mentor bo asen fire o fire no to bo asen to yes sa platform ya so na kasa ya ende kuma frame na iPhone na isu ye no yes that platform asembo operate maker yenwie ne na other TV stations na you should the same because your group bo it me post call nti me tell say o platform you know a mega platform one nti e ma don't entertain these stupid people on a program you fascinate ni mra yenye ni patu kwa na omoti ya kana sia that be very okay say and the ten ya kasa you know me say bebre no adwen bom say sa fidie be na ngi dia ifu eno so kwasha anka me be busa sa engineer me wo she engineer no yes na se wo boso wasena no twa nako yes me yeba na ma aveta no ni fidie be me phone so but don't get a one they was a and me fro bi wo kitapo wato 500 acres o meje wow 500 acres we so target 500 acres o je me fa nti e pete de is all the youth no we are youth na pe you know na amount the platform that ja yes na e mo akotoso no machine o isu yes o dia ne se o heso na make sure the ina ya dia ne e kuko borfo asia o I say bit me sa programs no a big initiative and so platform no ye kwa ne edi a chire na se
na farm ho no kotwa abekire otiefo yes abo hu say enya guru bi obi for get TV no yeah boa Ghana ma Ghana mpuntu akọ yes ansem hu ne mo de no de bia me ka say obi for GTV Christian dominated channel ye mfa me yense hu no so ye ne very matured wo hwe a wo hu say sofo hwe so man panyine hwe no ko attitude na hwe nya ya anfo a obonzo obi awro se bi se bi ne pant na sen ho just to tease people to watch. We don't do that. Obofo me ne mame o mame sa de kwate. Na yere mama, me program bi Saturday no. Yes. Ewi na as apostle. Me da wase. Mama, me da wase. Dia wana say. Kan you say that tiemba. And nde matete no. Sena akosie. Asem we a broad topic pa tete no ene nne se di ese tete ma no difference be brave wom di kan tete pa sa ka je se fe na fifa yi which me afa so obupani bedua David ka ba na kan de boss of problem David ba bo se dua bo eni nyina so no nyina yes do you know the name onye se obo man bia o or the name. Yes. Diana, I don't want me. This is who I mean. I don't even spend my data. I'm home. And I said I want only a software program. What me fair? Software very good. Yes. No church. Vina, hey, papa. Oh, for one part. Oh, because I could buy me a spiritual chain and not today and phobia was a. And I became who free or because I done phobia or so more. Obo abrabo ma wontimi nko anim da that topic was very touching when a TF4 yes I was thinking amohwe na omo ahye my mo yes aso be hunu no amompe no mpe de dress ni awra sem na ho I think omo hwe na omo ahye no me ba na akola bituni mo ha yes my friend akola bituni mo ha yes ye din sa na akola no fere hifa what I say yes sa akola no say ebo mo so obehunu no na ye de me pevod people bo se kwabrani bi gina ba bi no apege sika twitwiri di no apia guba it's high time mum ye nyina yamwa na tie say one thing I make can say Ghana is not dead, it's rather sick. Ghana is not dead. Ghana is not sick. Mene about what Ghana is sick. Ghana is never sick. But why? The leaders are sick. Okay. Leaders and mom no me are okay. And so me also meto asika kra. Ghana is a blessed country. Yes. O man na me shira mai. Yes. Udia me soro ho say eyi nyina afifi wo. Be usu ni sino. Be usu ni sino. Fifi uda na ma ye. Just say bonde kra be medio. Radi. O ma we e de bie na nka radi nya ebio. As yen yes. Ghana is sick. I believe it. Ghana is not sick. Yeah, our leaders are sick. They're sick. Omi a temperate thinkers. Say Opwana guy. What's my to bomba control nko. Apostle to kwan be so pan ye be fa so you tree. And now say o man we be because baby o man ye dru ye dey pan ye betima ya. Ye betima back on our feet. But that's pa Because I didn't say more. So you say, "Oh my, bet me, a fire into my prefer." But like I said, maturity starts from the mind. Maturity start from the mind. Wow. And it does not matter how old you are. Yes. Obuwa when you so sabi, who say mind no shada. The number of years you spend on earth does not matter. But the impact you make to your generation matters. In fear to the obey you here. But the obey here I'm making no any here. Wow. The impact is a one. Oze se be ka se mo ya bia na akobo bi no ma me nka oze Ghana no. Your education system no da bia wara ka se draw a grasshopper and name all the part. Name all the parts. We be say am say ade we we dey akotena banga na me dey ko eden. Oh, our syllabus has been colonized. Yes. Because colonization na. Ye fa obi adwen.
abofo na dwen na ayadwen omo de saa book na brɛ yɛn sɛ you will not be able to think like they are thinking. Tieni you make catch up because be tough. Yes. The white make you say yen yadwen no. Yen ti menwe na omo de ni. Ekwan be so ne be fa so a o man Ghana beti ma bounce back because and you to need deep penifo na tem akwa bi won abroche ne trimu sekatu bi o kasa otimi tutu bombo ameto ana de abɛhye me bo no. Na me hu de menye me. Obofo. Ade ne be ya o man Ghana beti ma. Mojaso ne mojaso on say hotel bocho no. Onya bere bi amo. Yes. O pesketu na box. Ti yawo no de. O didi o bo say o didi atemo na wona YouTube na go for be so so wona view kakra. The point etu na box. Ejimi. Ene etia Ghana haya ene abriye po bra no sa me wetem. David. O to o ma no utimi. Ọkọ bojine krokro no bo ko e wa boko dia akoduro yo so ọmọ ko akro no mboko ye kwedi treman kwedi wa month no we never no ko no akoka 5 years ko no we ko oye kwa no we ko na ne pepa uboko ko treman bojine na udi atama wagada ngasa we eti apostle kwa be na mo mi one mo furo na se se ye pe kwa ya be fa so a se se ya no ka chen mo kwa so we no fa kwa ko ye eni ko papa na he eti se kwa be so na be fa so a o my Ghana na betima yi ati be da se bre na se de edu ni a se kra Ghana se kra se ye betima de ye book de yesu na ato nchen ne ye di fie nyansa na ntia yes Ghana be yi wow se betimi di book na to nchen mo be pe vote na mo katwi be munya vote ni wi na mo ka brofo ye di book ni be to nchen ne ye yusu fie nyansa na de akekere oman na oman Ghana will be a better place. Apostle Dr. Louis on the first quote no appear to na two say am fa hemfo na mama nwoni mu a this country can never work forward. Wow. Apostle Dr. Louis second question answer was adia man say e was involve ya hemfo no wo your politics ni mu anase ye ma mu so role to play Leja wakechire ahemfo yi se egwochi na wo bo yam na so mu nsu eto here no nja asase bi na se oton ma we oton asa ma we na sika odi wi na komede na obeden obase aton ma obi foforo wow mamre so o hene ngajuma yes so we ejuma e for hene a esiu the on to sika film o wo so obi agije kumase market sika da kuma tutu voda say je tax na ma ban me o so da tutu voda bi dade and o so tutu voda me kwan office ka be na me kwan this is not the best country we want to run. No me second point no One and I feel like I was say yema juma yema yufunu enya one independent work to do. Ada be kan ya say obi a o say oya abadwuma oye sekede no so abakọ no a de be kesa ese oya abadwuma hardly say obeye skani na ban no ho he sika abadwuma na unu sika missing for adam de raboa yes enkosi at the end of the month na messing ni sika wanya no obi ti banka wonya sika no yes so messing ni so e bank ni sin no yes se oko no bank no obotai okotena condition you funa I ready no for na matudwa yes na you funa e be so say e bi sua djuma farming the new way of farming no you get them to farm yes and yes okodo yes. And then Apostle Louis is the privilege number. Any you to be aware ready say open say oya into farming any day. Mr. number na that screen so 16 in way to one obetimi. Apostle God number no so kan wan. Oh dear omo frɛ dear. Oh dear mon frɛ me dear. Mo frɛ me nko dear. I'll get to many apostle bekasa. O padwuma na ye nko dear. Machines wo me do. We be boy be so. Yes, machines wo. And to the answer say, dear, I want to so ukura what as one. Ah, ya near the Tibetan
na man ya man na youth no adwuma ye ayi adwuma ye 2 youth no odi me be kura iPhone bel 3,000-6,000 Ghana cedis yes na okaje me say o te wadamfo bi nchen adwuma o adwuma ye wonim nyansa wow I'm sure baby Sokoto Infinity. Last port was the last one was 2,000. 10T ni TI ni. Jimmy so o te budo papre. Oko to full way. O badama na kati. O te obi do papre. O kuta iPhone Pro Max. Abra o papa wa sasida fante. Sa phone it be to machine e do. Yes. Oh, they don't know. Machine the do the potoguma. Na ye djuma mo. Sa fa ko do focus na fa blogum. E hu fu fa machine sa do. 6 months bunya fa so. Papa. O man ni mpanifo no na. Papa de o se fa no what the step. Last week ya o kuta iPhone ntimi to credit kwa ngo so no da ya ko. Me se me fu e kura mi. E papa yo. Me kaya betimi. Se me ton ya fu. Me ka chira se me kaya me ton. Yes. Na boy ba no na enye. Na enye. Me ton kana ya fu na pekete ba. Because so here abrofo na broni bi o sika wo here abrofo o mo sika ni na o nyina farmers so. Ja. Be har Ghana ha no obi o ye farmer bi ayi. Obi ti me do afu free ha tu kokko. Boni ba ko pe o. E de nkwa e machine. Saka we the government and go sen kono so ko dey do them. Enter because ye say opekwan fafa so youth no be dia. This is the right time a youth must always tune to Obi for TV. Yes. Your core program so me no be kasa. Yes. Na ke mo twaba. Yes. We be program na ka ye ne mufa program that na be program. Yes. Na ke mo interview no. Omukwa amwontra me abetwa da bro na all the tidia because I was a mama saying you know say oh my Ghana bit my yeah my Ghana and say Ghana di mu ana kokokokokokra aha na abewo ne mu say won say mpanifu mu de mo manyina kogu abrochi mo so na mo hwe o man nti so o man mu ye adenti na mo mma etete o ngidentia edi entia mpanifu no enim say next for na wa no omo ahye omo eniye ya to ahia no ma ko baby you Odike yes obi awie school 8 months onye adwuma 2 years 3 years ngajuma o egwan so 7 months ni pay my ti ya yo ni mu ti onya de ko to kolebu no ho se panyin bi ba o mo panieku there's a moment problem ti na ya no ba flow ba abroad ni kokro motikura ya ne ya okwa abrochi evize onizo onye ni Apostle Dr. Louis Abuaje etwetwe common na obiebie adwunim on say apostle buy a channel so na education ye metena se mekeka we si ye the education ade e be ma wo a wo hwe me no wo be ye ade e be boa ma wo nkowie obi ade na wo betima ka se ade we de eme ame de eno na ye ka ho nsem a apostle e kwa be bio ne e be fa so a oman nim kura ya titire nim ebeko kakra because say ya hometi o petrol do 50 Ghana o for bedase ya me chira pa o de po asem no ade nti apostle say ye ba fu no so na o ya ja ka ja we de ye mpa me jai eno kwanti be po asem because say yes de o twasa no nim say na chiachia say Odike say wakan say gofo no o kan o mo tiana yes, radio na ngoduru ho. The one we are very good journalism. Yes. Na menchira ho. Amen. Say ka obobo kwase pa ne yi. Kambe bona. We ya na me hu se ba bi eduru na hot. Yes. Gana for yin as attend you know. Yes. Gana for isolation. Yes. O mari mo den. The one let us cut our spending. Yes. Spending no. E be den na e for na cut it down spending. And e kan ha say. Sempre inform me tie eti obi for get TV ya. Yes. Ka only so about 40 minutes spare.
40 ministers per instead of they say ministers here almost 128 now. So 40 ministers no. Naka sa 80 na aka no. Wo sika na bitimi aje kwan. Yes. Wo sika na bitimi $100 na je ko to wheat momo. $248. Yes. Per obi aka. Makoma ku 245. Yes. 4 years no so what they call almost every be Gracia Ojako. And na me ka se bi je Mahama say hey sorry expect Mahama aso bo so obedi man so bi o yes sir aso bo so obedi bi o akatia wa no organize akatia as former president and the wa unto my din na afibia yetu aka 40,000 plus yes bosun bia yes kai na wa o ka se wo dia be se mama din do over oriente vanjo yeah dia on the 3 months scratch ya nkaba 1.2 billion o yes yetimi de bibi se penifo so otimi so a scan na ke bu aya wo scan na ha ska wo se du mrebe o mse afedo o ministers mfa ka ye na ebetena bas ba akum and them yetena mu just I think 3 months yeah ma omo cars $248 million dollars per bako o pa check we miska ketwa $248,000 what one lakh busa the bank o eka no send o team Japan ko o eka send o team what for say a bit me ama what that's all mine a bit mama na you better easy o your ma opa o man you know ya eka o muntie o mun kati cost kati ministers no yes omo ehwe say one put that on free as the eba no regret no obi mo say sin Ghana and there my boy turn channel more yes yeah they say I say akoje we turn channel more foreigners nko na ege ni profit from yen ho ne e ba ka na channel 4 na abefa e ba mefedi a otunyumi yes e ne ko no me ne ko no ma ko make profit out of her if you say our leaders are refusing to think I did ye what for why ye say e never be money free abonte ba o mani no etesu se me di ku fe bwaje a be ko to ade ya sha wase be to made in Ghana de na ya tesu amayen na me pese me say busa sa akosi apostle wo kan na be boom adenti na Togo wo be ko Togo na obi yi ka na fofofo na ba be do free so Togo ko fom aso Ghana ya yire ka na so sa aha na me fom ka filako Togo ne bada Togo ne po aha na mbokena fo na fom na mako adenti no mdo munya ni free na ye wo na ye de ye ji schedule because our leaders are refusing to think because me transe am dwene wa menti ase say they don't want to say the truth o kan you know what we say like say TV enye ayi anka what we say yadum no your enemy yeka ne kwe kan en o man no man na isi apini you yes hwe so omo emma sa for bureaus no omo atum na black market no obi eton scan black e china ye man 10 years 15 years abana kasisi pani na ono diso no MP no ono for account ono for minister no for account sika dollars go ono si omo ye omo sika to the legi ho I say or tatu nti e kosoro no aton no nefa so ene se no mo akra omo de se de bia scan e kosoro nti no omo de ye ejimi omo de o man ekwaji loan efri aba jisika free man ho say ebe loan aba to man ni mu e loan na o loan aba savings jimi kakra ye na ni se banking ne kafra omo chira de omo chere account ne te ho ya aba ministers ye to
omo say ye nyi loan and find your savings obaji loan e be save ma ye na fe no e ka na kosoro owie so na wa the kwan $100 na akọ na say akọji loan abe savings na say na de ko e get say Ghana for no Mahama ka tell say your short memory yes no correct obi aba na ye ne short memory na go no go ka so san abeda ko nyane bi because the way ye be diga bi say ye di afaye yem na wasa anu abesi o say na de ma no ani ye mumra be dia na akotena say me say ko kan hwede say na wa wunim say o ye funu na abesi say okay o say ka Ghana for say ye ne short memory nga papa ka to we do zumbi Okache say wasi ye ni short memory your short memory yes ampa ndi ode na ye fi na ye man kwan say o say so tutu ngeni kakache say Ghana good system no corrupt wa fa no di only the boss gige to so no ya no aka system no chere say Ghana support no fake the boss gige to so no aga na waka say support no fake ka obet se kokoteta ade ye wo so gbabinti no dage se de ku omo no ye refi yes say yes so me wa agajaja okodi ase be no dabi nanne wakache say yes memory nanne obi kodi ase mutimi ka say judge bit me retire say me nye bi and the for people now who say let's do it with them na the youth of today must work well until the last year and the program make say in 2 minutes fa kan asema ebetimi solution to ye problem in 2 minutes anka dear pan and prempren ya o man anka sa ba bi adri ebetimi ye to yes sustain makana say in prempren no se can be one we must cut spending yes and never buy say we must spending but before ya no mo say until you don't ko hunsu at TV yes no about for business one and hunsu no because ye cast 10 and it didn't achieve. I know ye hubi. Na fuel on to be. Yes. Fuel la o to ya usu yam and me to 20 buy me do ya ka actually mu. Me se be kwa be do fi kwa na begire. Yesu no on to be on the to. Nti adwe na ye say omo Ghana for na omo usu yen say but what for the youth of today no yen tell us abi o. You know it's a chance no. No. We take our cross, yes, and carry our own cross. Yes. Now me catch a lot of say do we next year's campaign. No, don't be catchy. I'm fear be fear. I'm be coming anam. Be catchy. On to mam I. Monto mam. Do we say Kwame never with mama. To mam we anu akabro. Any I was say cat spending too. I was say sir go for export no and one body import ne ba more na ye any guy ne ko no. So na here push my way. Na a Greek set no so. Ye me nko. Ye me ni ko no ma be boa. Yes. For third one say so fully bro no ade na wu na no. Ye muni na. Yes, because Ghana you dey from bramba say. So what memu na asofo na wie sika Africa na de ko no. Yes. Asofo for ne de omo dollar ne de bebere na asofo na na. O de ko siska na won account me do so do hu de on fanye. O de ko to na da bochi na o to da bochi na oh e to be am transfer dwene wa. O vorim adam to sa identity e man pa be yi na me se hwe o pani fo ne kwasa fo nka omo a wiska scanner eye into ethics no. The government should call all of them. For we take it to know. Penny be enim. Gise enkola ya. Yes. On fer omo a wiska na eye to dance la be no. Na ne boy no mo from what? Yen kada one place. If I get industrialization. Yen famunya we nto o ba asane nipa na skanya odi yawo private
bidia ba wo ba no ona wa chese ska no for investment no fa kwa yes ofo je ka say despite NC wholesaler whether for ya e opening opening je da na say bubu zia na ajogo chana do ya ajogo de pani papa safo oye iPhone ye bi whether why ya ka nyina se ka se nyina o whether for na ye nyina do na bubu emubu yi tia ada na sango phone na esam mu esam mu one place ni ngesa ma sa omo a de fatimo FS ka no ngesa dos no na inya sa export of doors na nika no ska because importation no kura ma e homete ni tufu ni tufu omo ye zia zo okwa o de bento say demand dey more they say o man kra is smarter they can go we say be body ebu na say banche ebu na say the machines one bit nyam ade bit ma dry ade bit ma powder bit ma package yes a machine na o pe me bit ma so that do akọ machine bi ama ayedima body nyam nyina ke ho so na ye twen se kwase body ne bebre na ase kwa nti hwe se ka o mo woskai ofo ye si yo ngina mashia na yenye niema aya rot ye o mo nye company ga Rosbio David niema na o mo bi o mo ne ku o so bi e di o ka na company no Ghana will be lovely o maya e bi o hawi nti o fo ka je kasa Apostle Chiane nkona me chia wa o yire na me ho kani ma me chena na me ba no de obempon na azepa na yidie afi odefo na machia wa ka mai poke fums na nti me say me kwe no abofra na otojum no me friend obia hese obeto na ba ma no monto wo ya sorry na oye pani bi na we program bia abofra na ko aboa no but matojum ma fere ma ba enum a woto ye kura panifo enum a wototo ye me kwa na wo se kura enti no na me ken no me be sene to obia mo vote ma bofra no Apostle na ye kasa o star 713 star 713 first budika about star no about 713 about 10 no about star about 306 hash Apostle size should be mama star 713 star na you know the bibi na bo now about 713 7 and so back na miensa what was about star ni bio we know about 3 about 0 about 6 about hash na say asiye 120 na say number no ne number no to bia mbotuma no wow otu bomba ya marodo nga meshera na me adomo so a me shema bose ya ifi ha bese na ma benefo bi ma oto ama no so ya pekakra atu they support enti they make can say this are the people that you help always say Odita akohwe ne ma ya woro ya enamwa the girl is very talented let's support Namisha bofo Namisha long live Ghana Namisha yani Apostle Dr. Louis Aboaje ena twetwe nkoma no Apostle Dr. Louis Aboaje me ka mi title ni bi film ena twetwe nkoma no aha na edi dwumedie ne kwa wie medi ba ko pe obofo ba kwa maka asase so me ka mama pobi Pocket TV ona gina kam no na chi edandan no Namisha obi adasa na mbasa tenka bye bye